jako radny Rady Miejskiej w Chojnie wspieram wszystkie inicjatywy mieszkańców dla lokalnej społeczności. Dziś znajdujemy się na osiedlu Lotnisko, na pasach startowych. Jestem tutaj razem z panem Przemkiem, razem z panem Łukaszem, z którym współorganizuję wydarzenie. Jest to Kulik. Chciałbym z tego miejsca podziękować Stowarzyszeniu Lotniczemu Stratus w Chojnie oraz panu Bartoszowi, ratownikowi medycznemu i OSP w Chojnie za zabezpieczenie dzisiejszej imprezy.